Ihi, twejdemt a tullas neɣ ad kent-d-iniɣ tamacahut? Macahu! Ahu! Qellem cahu, Ṛebbi ad tt-id-isselhu amsaru. Ma nuli s agejguj n akufi, awer d-neɣli. Ma neɣli-d, a ɣ-ijber Ṛebbi. Uccanen, a hen-ineqqed Ṛebbi, nekni, a ɣ-iɛfu Ṛebbi. Ihi, illa yiwen n wergaz, yesɛa xemsa yessi-s, xemsa tqura i yesɛa. Iggra-d yiwen d mmi-s ɛemmi-s, netta d xuya-s, bḍan, baba-s-nni n weqrur-nni yemmut, iggra-d ar ɣur-s. Ṣafi, yesɛa xemsa yessi-s, aqrur-nni d wis setta. Ay ileḥḥu, ay ileḥḥu, ay ileḥḥu, ay ileḥḥu, yuɣal iḥqer aqrur-nni, ur s-yeɛǧib ara lḥal. S-iqqar ilaq ad teffɣeḍ seg uxxam, ilaq ur tettɣimaḍ ara deg uxxam, tejjiniḍ-iyi, i yellan, i yellan. Meskin aqrur-nni yeqqim-d d agujil, iwqeɛ anga yeddu. Aqrur-nni yesɛa jida-s, tella jida-s, acu mačči din i yezdeɣ, zedɣen anga nniḍen weḥd-s. Mbeɛd ass-nni, yuɣal aqrur-nni yesɛa tafunast, ḥala tin i s-d-yeǧǧa baba-s. Dɣa ikka-d azekka-nni ṣṣbeḥ ɛemmi-s-nni, yenna-yas: "Ẓriɣ," yenna-yas, "ass-agi ula d tafunast-agi-inek ad tt-awiɣ, ad k-tt-zzenzeɣ." Meskin aqrur-nni, iɣaḍ ḥala tinna yesɛa, ḥala tafunast-nni, ad s-tt-yezzenz ad iqqim akkenni. Iruḥ iwweḍ ɣer ssuq, dɣa ibedd, dɣa ikumaṣa imar-nni ad ttsawamen lɣaci tafunast-nni, dɣa aqrur-nni ibedd-d ad s-iqqar: "Tafunast n Sɛid ur tettnuzu tettemsa, tafunast n Sɛid ur tettnuzu tettemsa." Dɣa tugi ad tenz. A win d-iruḥen ad tt-isawi, mi yesla i uqrur-nni ɣaḍen-t lɣaci, uɣal ur tt-yezzenz ara. Armi d-iwweḍ s axxam, iɣaḍ-it lḥal ɛemmi-s-nni, yenna-yas: "Ṣaḥḥa, ṣaḥḥa lik," yenna-yas, "akkagi i txedmeḍ, tḥeccmeḍ-iyi, ruḥeɣ ad zzenzeɣ tafunast, tuɣaleḍ atan tura rriɣ-tt-id." Yuɣal yemmeɣ, yeddem-d tawdect, neɣ teẓram acu qqaren tawdect? Yeddem-d yiwen n weẓru akkenni, yewwet-it yis. Yewwet-it yis, dɣa Sɛid amek i yexdem, akken iwala aẓru-nni kan, yeddem-it-id, iruḥ ɣer teqrar-nni. Tiqrar-nni yufa-d lḥal ffɣent irkelli, deg yixxamen-nsent i llant. Iruḥ ɣer-s, yenna-as: "Ad kent-iqqar baba-tkent, ass-agi ɣeḍlemt-d akk uglan-nkent, truḥemt ad teččemt seksu s ibawen." Axaṭer zik txuṣ lmakla, mačči am tura, teṛwumt lmakla, teṛwumt kullec, iman-nni ixuṣ kullec. Dɣa tiqrar-nni msakit iman, kumaṣant iqemmac-nsent, jerḥent akk iman-nsent, uɣalent ruḥent s axxam. Armi d-iwweḍ baba-s-nni: "Acu akka kent-ixedmen akka?" Ɛni ilaq kennemti, ilaq keččini i n-iceggɛen Sɛid, tenniḍ-as ad d-terẓeḍ akk uglan-nsent, ad d-truḥeḍ ad teččeḍ seksu s ibawen. Ixdem akka, yenna-yas: "Ad k-ixdeɛ Rebbi, akka i txedmeḍ." Yemmeɣ imar-nni, iddem-d aseffud. Yerɣa, yerɣa useffud-nni kan, yewwet-it s useffud-nni. Yewwet-it mebɛid, Sɛid daɣen amek i yexdem? Iḥṛec, ulac win i s-izemren. Amek i yexdem? Yewwi aseffud-nni, yewweḍ ar yiwen n lexla akken i yufan ixeddamen akken ara xeddmen irkelli, am megren irden, timẓin, ččurent akk d lɛali, yeččur akk ddunit. Yewweḍ armi d dinna, yenna-yas: "A wen-yeqqar ɛemmi, ayen akken i meṛṛa tmegrem seg ṣṣbeḥ armi d tameddit, serɣet-tt irkelli." Aw, qqarent tiqrar, ibuṣa-tent, tura yuɣal daɣen ayen xedmen irkelli, ayen megren irkelli, serɣen-t. Armi wwḍen tameddit, iman-nni ad yettili imensi. Ma xedmen, ad ixdem yiwen ufellaḥ lmakla, mi wwḍen tameddit, ad sen-ixdem lmakla, ad ččen, ad swen. Wwḍen-d, dɣa yemmeɣ yiwen iman-nni seg ifellaḥen-nni, yekkes acifuḍ-nni-ines. Mani d acifuḍ ad ttlusun ṣṣḥab at zik. Yekkes acifuḍ-nni, dɣa as-d ad temẓet. Dɣa iddem-itt-id kan, iḍegger-itt lkanun. Inna-yas umɣar-nni: "Wuh, wuh, wuh," inna-yas, "amek imdanen jemmɛen timẓin, irden, keččini tḍeggreḍ-tt lkanun?" Inna-yas: "A sidi, nekkni ur neẓri ara." Inna: "Tceggɛeḍ-n Sɛid ṣṣbeḥ-agi. Inna-yaneɣ-d ayen tmegrem irkelli, serɣet-tt." Ah, ad k-ixdeɛ Rebbi, inna-yas, ṣafi akkagi. Yesserɣ-as irkelli igran-nni, ixdem-as kullec. Inna-yas: "Anef-as kan," inna-yas, "Sɛid-agi," inna-yas, "ẓriɣ," inna-yas, "lxeṭra-agi," inna-yas, "mi yeṭṭef-it-id Rebbi," inna-yas, "ad tt-ixelleṣ ɣlayet." Mbeɛd Sɛid iḥṛec, yesla-yas-d mi ara iheddeṛ, iṭṭef abrid. Iṛuḥ, yewwi jida-s-nni. Jida-s tehlek. Yewweḍ armi d yiwet teɣmert, iwala yiwen ay yeznuz, iwala yeksa ulli, aqrur n wulli, annect n leɛǧeb. Dɣa yessenned-itt akkagi jida-s-nni, yenna-yas: "Meɛna atta jida, ad teqqim kan dagi ɣur-wen, ɣur-ken wi tt-yettnalen." Yenna-yas: "Yiwen leɛbet." Ad leɛben taɣlalt. Ad leɛben taɣlalt, xedmen akk ibeṛnas-nsen irkelli akkagi, kumaṣan ad ttemyiwan, ad mherbajen dinna, amecwar lɛali kan, dɣa yuzzel. Yuzzel ar jida-s-nni, yenna-yas, yemmuqel-itt, yenna-yas: "Ad ken-ixdeɛ Rebbi, jida, berzen-tt akk lmal-agi-nwen atan nɣan-t. Dɣa uzzlen, walan tamɣart-nni d ṣṣeḥ, temmut. Dɣa nnan-as, susem a Sɛid, ad k-nefk aya, i as-yeqqar, nekkini ur ḥwaǧeɣ ad yi-tefkem ula d iqaḥ, acu ad yi-tefkem, i tefkem akk ulli-agi ad t-awiɣ. Yemma yewwi-d ulli-nni ayen yellan merra, inehher-d aqray-nni. Qal ur yesɛi ula d iqaḥ. Iɛawed yuɣal-d, iwala taɛemmet-nni daɣen, iɣaḍ-it lḥal-nni, taɛemmet-agi, oh, yenna-yas wagi tura, ansi k-d-yewwi akk lmal-agi? Yenna-yas a Sɛid, ansi k-d-tekkiḍ akkagi? Yenna-yas aql-ak a ɛemmi, yenna-yas kkiɣ-d si lebḥer. Yenna-yas ma la tebɣiḍ, yeɛni, ad tedduḍ? Yenna-yas atan lebḥer, yenna-yas yeččur d ulli, d tiɣeṭṭen, yenna-yas tizamarin timecṭaḥ, yenna-yas ad textireḍ, awi kan yessi-k-agi, d ta, ɛemmi-s-nni yesɛa taqjunt, yesɛa xemsa yessi-s, yenna-yas lḥut-nni ad textirem. Ruḥen, kkren ṣṣbeḥ, yenna-yas i yessi-s ihi azekka kkren ṣṣbeḥ ad tedduḍ. Netta yebɣa bac akken ad tili guidée, ad t-iḍegger, ad t-isruḥ seg uxxam, ad d-yeggri ḥala weḥd-s, Sɛid yeḥrec. Ihi, kkren-d azekka-nni ṣṣbeḥ, yenna-yas i tqerra-nni lḥumt, kkrent-d, rrant akkinna, wwḍent-nni armi d lebḥer, yedda Sɛid-nni, dɣa yenna-yas, a ɛemmi, yenna-yas acu tettṛaǧuḍ? Yenna-yas ḍegger tura tiqura-agi-inek ar zdaxel lebḥer, ad d-textireḍ tizamarin. Dɣa iruḥ-it, assalamu ɛlikum, am wat n ṣṣeḥ, iḍegger-it ar zdaxel lebḥer tqura-nni. Yettṛaǧu, yenna-yas a ɛemmi, yenna-yas mačči akkagi. Yenna-yas la teẓriḍ tilawin, ma tettextireḍ, tagi telha, tagi diri-tt, ssuq n tilawin yewɛer. Ur ferrunt ara, ssuq n tilawin ur iferru ara. Yenna-yas amek ara xedmeɣ ihi? Yenna-yas ḍegger kan taqjunt-nni-inek, ḥacakum. Dɣa iḍegger taqjunt-nni, dɣa ur ad tt-in tessufeɣ tarwiḥt, ma dɣa txeddem akka, tzeɛkuk, ad tekkat lmujat. Yenna-yas twalaḍ akken ad tferḥ ar tzamarin, yenna-yas twalaḍ tizamarin i twala d tiṭuṭḥanin, ad tferḥ ar ɣur-sent, tḥar melmi, mi temmeɣ ɣef ta, ad s-tini d ta, mi temmeɣ ad tferḥ ad xedmeɣ akka taɛkukt-is. Dɣa yefreḥ ɛemmi-s, yenna-yas wellah d ṣṣeḥ. Yenna-yas a ɛemmi acu ara txedmeḍ? Yenna-yas ya nniɣ-ak. Yenna-yas kemmel kan ula d keččini, yenna-yas keččini ssuq n yergazen tamecwart, ad tawḍeḍ tamecwart ad d-tɛebbiḍ. Ixdem-as akk, sɣeḍ-as kan, ruḥ, yenna-yas ruḥ a ɛemmi, ay Ṛebbi ur d-tuɣaleḍ ara. Iḍegger-it dɣa iruḥ. Iruḥ, iban-d iman-is, iwweḍ s axxam, yufa-d tiddas-nni, yufa-d lḥal ur tt-yenṭil ara, yeǧǧa-tt deg uxxam. Mazal-as yiwen n ccɣel, ur ara t-yexdim. Ṣafi, yeffer-itt deg uxxam, yernu lukan ẓrin lɣaci, ad t-xellṣen. Yuɣal yeffer-itt deg uxxam, yenna-yas mazal-iyi ad d-rnuɣ yiwet n lḥaǧa kan, ad tt-awiɣ ad tt-neṭleɣ, ad stehniɣ. Yuɣal jida-s-nni yeǧǧa-tt deg uxxam, azekka-nni, yekker-d ṣṣbeḥ. Ixdem-as irkulli, yessers-as irkulli akkagi bien, yewwi-tt, yesbedd-itt akkagi, zeɛma ccɣel ur temmut ara, tewweḍ leɛfu Ṛebbi temmut. Yewwi-tt, yeṭṭef ṭumubil, yewwi-tt, armi yewweḍ, yesla s yiwet tmeɣra deg yiwen umkan akkenni, yekker iḍebbalen, ddḥis, zhan, wwin tislit. Ikcem ar daxel n wexxam-nni, yenna-yas aql-awen, aql-i ruḥeɣ-d ar dagi, sliɣ s tmeɣra. Yenna-yas ṛwaḥ, mreḥba yes-k, ṛwaḥ, aql-aɣ neɛreḍ-ik, ṛwaḥ ad teččeḍ, nettu-k, aql-aɣ ccwi imi kečč ayagi d-iseqsin, yenna-yas meɛna wwiɣ-d jida. Jida attan tehlek ciṭṭaḥ, ur teǧhid ara, ad teqqim ar teslit. Ur tettɣima ula d yiwen, ad teqqim ar teslit dagi, tislit atta dagi, ad teqqim ar ɣur-s, sbedden-tt. Dɣa tislit-nni, yenna-yas rǧu, yenna-yas kemmini d tislit, susem, ur d-hedder ara yakk. Yenna-yas ɣur-k ma am d-sɛiɣ ad thedreḍ akk jida, ad temmut. Takk ad hder, yelli ad d-iban. Ṣafi, yenna-yas kemmini, susem, yenna-yas ccɣel-im, d tislit, qqim kan akka, yenna-yas jida, d nekk ara s-yefken lmakla, mi d-iḥḍer fkan-as-d lmakla, nekk ara t-iceččen, nekk ara s-d-yawin, d nekkini kullec. Tameɣra tendeh imar-nni, nnan-as i temɣart-agi ma tečča neɣ ala? Nnan-as werɛad. Ɣas ma tewwi-d ciṭṭaḥ lmakla, iruḥ-d netta, yesteɛmel, yexdem-as agi, netta temmut. Yexdem akkagi a sidi lmakla-nni, yerra-tt, yenna-yas a win yas-tewwi ad tečč, yenna-yas d tamɣart ur tezmir ara, yenna-yas teɛya, netta lḥal tewweḍ leɛfu Ṛebbi. Ay ǧǧa-ten armi skaren ddḥis, skaren irkelli, ttɣennin, ccḍeḥ, bya irkelli, yerra-d akkagi, yenna-yas ruḥ ad sfeqdeɣ jida, yewweḍ-d, isuɣ iman-nni. Abbuh, ay inselmen, yenna-yas aql-awen jida-nni attan tenɣa-tt teslit-agi. Dɣa tisi ma s-qqar nekkini ad txeddem akka meskint, ad tettkuli, ad s-qqar nekkini ur tt-nɣiɣ, ur tt-ẓriɣ, atta teqqim dagi, ur tḥerrek ara yakk. Yenna-yas d tislit i tt-nɣan. Ay yettsuɣu imar-nni, as-iqqar tura ad ssiwleɣ, ad d-sekreɣ irkelli taddart-agi, ad d-ruḥen ar ɣur-wen. Ata-yen jida-nni tenɣam-iyi-tt. Uɣalen nnan-as a Sɛid, qqim, qqim tranquille tura, ini-aneɣ d acu tebɣiḍ, ad k-nefk izgaren, ad k-nefk axxam, ad k-nefk ṭumubil, ad k-nefk aɛiwdiw, ayen i k-yehwan ad k-nefk, efk-aneɣ ṣṣra neɣ ḥala tawasa. Yenna-yas jamais, yenna-yas nekkini ur yi-ttak iɛiwdiwen, ur yi-ttak ixxamen, yenna-yas sɛiɣ kullec. Yenna-yas nekkini bɣiɣ ad tefkem tislit-agi. Aw, nnan-as amek, tisrit tedda-d s axxam, ini-as nekkini i tefkem tisrit-agi neɣ mačči ara ken-cemmɛeɣ. Uɣalen iman fkan-as tisrit-nni. Ay yuɣal yewwi-tt, tura tura Saɛid, tiḥkayin n Saɛid amek yewwi tisrit-nni iruḥ, ha-tt-an tmacahut-iw, tamacahut-iw lwad lwad, nniɣ-tt-id i warraw n lejwad, ah, tayenni, d tagini d tamacahut, tgerrez, teɛjeb-iken, ur ken-teɛjib ara? Teɛjeb-aneɣ. Tɣaḍ-iyi aṭas lefhama, teẓẓeg di lqaɛa, tenṭer meskint tettmettat, ula d yiwen ur s-d-yufi ddwa, neɣ ahat ad as-d-yefk tifrat, alammi d asmi tetweffa, tekcem aẓekka, ifaqen medden d tafat.